Elsku fjölskylda, forseti Íslands, ástvinir og þið öll sem að heima sitjið. Þetta verður margt óvenjuleg minningar stund, en það var Gísli Rúnar margt óvenjulegur. Hann var listrænn og vin margur, snillingur og það eru margir sem munu heiðra hann í dag. Vinir munu sjá að flytja orðans en líka minningar sínar hann. Hjónin Arnar Jónsson og Þórhildur Þorleifsdóttir, Ari Eldjárn og Steinun Ólína Þorsteinsdóttir munu flytja okkur minningarorð og tala þá listamanninn og vininn. Ég mun flytja minninguna og fjölskyldu ágripið og svo verða það vinir hans, söngvararnir, sem syngja uppáhaldslögin hans við undirleik Óskars Einarssonar og Þóris Úlfarssonar. Það eru Björgvin Halldórsson, Friðrik Ómar Hjörleifsson, Sigríður Thorlacius, Jóhann Sigurðarson og Dittu. En mér langar að áður en ég les fallega bæn að lesa eina af hans frábæru ljóðum, eitt af hans frábæru ljóðum þar sem segir og heitir Vaxtarverkir í minningu stórleikara. Sem hetja hugsuður föyti í Hamlet í Pétri Gauti, hann bar upp hvert þátt en byrjaði smátt sem aftur endi á nauti. En þessa minningastund, þar sem við felum hann góðum Guði, skulum við hefja formlega á því að signa okkur og segja í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Vaktu minn Jesú, vaktu í mér. Vaka láttu mig eins í þér. Sálin vakir, þá sofnar líf. Sé hún ætíð í þinni líf. Sárin bros ef að hjartans tárin víst ef að sól byrgir ský skín á mig brýst úr bros er í lofti sýrtir bros fyrr en varir byrtir skín sól á mig og þerrar brár þín tár Light up your face with gladness Hide every trace of sadness Although a tear may be ever so near That's the time you must keep on trying Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you do smile. That's the time You must keep on trying Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile If you just smile
Það ein hálf öld síðan dyrabjallan hringdi á heimili tengdaforeldra minna á Akureyri. Ég fór til dyra og úti fyrir stóð ungur maður í síðum, vönduðum, gráum ullarfrakka með skínandi stresstösku í hendinni. Ég hélt kannski að þetta væri fulltrúi sýslumanns eða skattayfirvalda. Svo óvenjulegt var þetta útlit á þessum tíma þegar að sítt hár og mussur voru ríkjandi tíska ungs fólks að minnsta kosti þeirra sem ekki voru í heimdalli. En ungi maðurinn kynnti sig og sagði Ég heiti Gísli Rúnar Jónsson, ég ætla að verða leikari og ég komin hingað norður til að vinna með ykkur Arnari. Þetta var upphafið að hálfrar aldar vináttu og samstarfi. Ekkert bróðir minn var líka komin norður í svipiðum erindagjörðum og það varð úr að þeir Gísli fundu sér íbúð í nágrinni við okkur en voru hjá okkur í fæði. Það var nokkur búbót að Gísli Rúnar fekk sendinga sunnan vikulega. Matarkassa frá móður sinni sem í voru helstu lífsnauðsynir hans. Tómatsósa, asíur, niðursónur og þurrkaðir ávextir, ásamt vikuskamti af mokkanum. Móður hans leist ekki á þennan að koma félagskap sem drengurinn hennar var komin í og fannst vissar að reyna að halda honum réttu megin í lífinu. Hvort þetta bara árangur, læt ég ósagt. Það var mikið glatt á hjalla þennan vetur, unnið allan daginn og kjaftað fram á nótt. Oft reyndist erfitt að koma Gísla Rúnar út, svo hægt vera að ná sér í smá blund. Framtíðin blasti við og áformin voru ekki lítil. Nú skildi íslensku leikhúsi byllt og breytt. Mikil gleði og metnaði sveif yfir vötnum. Þarna mættist við Gísli Rúnar í fyrsta og eina skipti saman á sviði. Það væri lýsiströð til leikstjóð Brynju Bendisdóttur, heitinnar. Ég var ennþá eitthvað að dansa og átti sóloatriði. Tók glæsilegt stökk, en þegar ég lenti rann ég til og skipti engun tókum að ég skall kylliflöt á bakið. Í ljós kom að ég hafði lent á einhvernum fytupolli á gólfinu. Einn leikarana, Gísli Rúnar, hafði auðvitað séð í hendi sér að spartvergi á stuttupils og bera ofan gat ekki verið næpu hvítur. Bættum betur og smurt sem í einhverju blöndu af fytu og sósulit. Þetta var í eina skiptið sem skugga bara á samvinn okkar Gísla. Ég segi þessa sögu ekki honum til hnjóðs, heldur til að árétta að þarna byrti strax þar sem alltaf átti eftir að einkenna öll hans störf, nákvæmni og fullkomnar árátta. Allt skipti gertlinns ítrasta og hugaða öllum smáatriðum. Þessir eiginleikar keyrðu stundum með þverbak en voru jafnframt óaðskiljanlegur þáttur í snilld hans. Þessari snilld átti ég eftir að kynnast svo munaði þegar hann lékundi minn í stjórn má forstjóri í Blómarósum eftir Ólaf Hauk Símonarsson. Eftir að æfingur lauk sátu við Gísli Rúnar oftar en ekki eftir, langt fram á nótt, til að æfa monolog Más forstjóra þar sem hann stóð fyrir fram að spegil og var að klæða sig upp fyrir samkvæmi. Allt varð að prófa. Öll tilbrigði alla möguleika, hverja hreyfingu, augnatillit, orð og áherslur og ég veit ekki hvort okkar skemmti sér betur. Hann lét hvorki lausn ég fast fyrir fullkomnin var náð. Þessi monolog sem endaði á þessari eftirminnilegu setningu, það erfitt að vera kapitalisti, en maður lætur sig hafa það, ógleymanlegur öllum sem sáu. Við líka snillt hefur sjaldan sést á íslensku sviði. Sömu sögur að segja þegar að Gísli Rúnar lék klukkukalla í 13. krossferðinni eftir Odd Björnsson. Senast sem var 10 mínútur löng var það rúmlega klukkutíma einþáttungi. Þá var Gísli Rúnar búinn að hlaða inn öllu sem honum datt í huga þessi snarklikkaði keisari gæti tekið upp á. Allt jafn sprenglægilegt en auðvitað voru hugmyndirnar allt og margar og nú var byrjað að skera niður. Það er bara mergur í málsins. Ef reynt var að hefta flæðið og hugmyndaauðgina brást Gísli illa við. En ef þú treystir honum og hvattir í þessari endalausu leita fullkomnun, treyst hann þér til að skera niður og þau upp var staðið, var senan 10 mínútna snild. Ég get ekki látið hjá líða að nefna ríkan þátt í samvinn okkar Gísla Rúnar sem það eru þýðingar hans. Þegar ég var borgarleikustjóri og því ég aðstöðu til, kallaði ég hann til starfa þar. Auk þess að leika fjölmörg hlutverk þýddan hvert verkið á fætur öðru. Þar stóð hann öllum framar. Hann vann það afrek meðal annars að þýða á staðfæra sex í sveit og vann það verk á einni viku. Það þurfti hvergi að hnika orði.
Sýningin var einn alvinsælasta sýning leikfélags Reykjavíkur fyrir og síðar og átti hvað stærstan þátt í að endurreisa fjárhag félagsins og rjúkandi rúst. Lykillinn að velgengninni var auðvitað þessi snjalla staðfærsla og þýfing auk þessum hann sjálfur og Edda fór á kostum í sýningunni. Chicago var eitt þeirra söngleikja sem Gísli Rúnar þýtti og gerði leikgerð þó eftir mína tíð en ég leikstýrði. Þegar hann færði með þýfingun til yfirlestrar brá mér heldur betur í brún. Handritið var 260 síður en íslenskir áhörundur þola yfirleitt ekki lengd umfram 100 síður. Í Chicago eru margir og langir og mjög snjallir söngtextar. Þegar ég fór að lesa kom í ljós að Gísli Rúnar hafði gett 6 útgáfur af hverju einasta erindi við alla söngvana. Söngur sem var upp á 6 erindi var því 36 erindi og svo framvegis. Þar var komin skýringin á þessari ógnar lengd. Ég fór svo að reyna að velja. Fyrsta erindi hér, þriðja þar, skari sundur, skeytti saman og lenti í algjöru öngþveiti. Það var allt jafn gott og mest langaði mig til að hafa allt með. Það var auðvitað ekki vegur, svo ég gafst hreinlega upp, hringdi Gísla Rúnar og sagði honum að ég ætlaði að nota fyrstu útgáfuna allstaðar nema hann hefði aðra tillögur. Hann svaraði að bragði, að hverju heldur ég hefði sett hann fremst. Síðasta verki sem ég fól Gísla Rúnari var að þýða No Man's Land eftir Harold Pinter. Ég gerði það bara að því mig langaði til að þýta þetta snildarverk, sem hann á gerði, en það hefur ekki ratað á fjallirnar enn. Gísli Rúnar var nefnilega ekki snjall, bara snjall söngu á gamaleikjandi leikja þýðandi. Hann gat þýtt hvað sem er. Hann hafði mikið dálæti Oscar Wilde og við bundust fastmælum að hann skildi þýða An Ideal Husband ef mér tækist að selja einhverjum leikhússtjóra þá hugmynd. Ég reyndi en hafði ekki erindi sem erfiði og nú það orð of seint. Gísli Rúnar var upp á síðkastið allt og sjaldan kallaði til verka, hvort sem var sem þýðandi eða leikari en í hvoru tekja baran af flestum. Þó var ekki nema sangjart að ég minnist á að hugsanlega hefði hagur strimpur farið að vænkast, en það dugði ekki til. Ég efast að margir hefði þekkt verk Shakespeare og sýningar á verkum hans betur en Gísli Rúnar, ætlan hefði ekki kunna verkans meira og minna utan bókar. Þýðing hans á Shakespeare í 60 mínútur hefði átt að taka af allan vafa að Gísli Rúnar ætti að þýða Shakespeare og væri til þess betur treystandi en flestum, af því varð ekki. Ég læt öðrum eftir að svara þeirri spurningu af hverju, en víst erum það að við höfum ekki alltaf kunnað meta okkar besta fólk sem skildi. Ef rétt hefði verið haldið á málum, hefði Gísli Rúnar átt að vera á föstum launum ykkur staðar við þýðingar. Þá ættu við Shakespeare, Oscar Wilde, Pinter, UNESCO og marga fleiri frábæru þýðingum. Mikill er missir íslensk leikhús, íslenskra áhorfenda og íslenska bókmennta. Ég gæti haldið áfram að segja sögur af samvinn okkar Gísla Rúnars og ég veit að hér er margt samstarfsfólk hans og vinir sem gætu sagt viðlíka sögur og margar fleiri af samvinn og samveru við þennan óvenjulega mann. Sumir hafa þegar skrifað, aðrir geyma í minni. En þó sögurnar séu léttar á yfirborðinu sem er við hæfi því Gísli Rúnar var alla jafnan maður gleðinnar, vitnaðar flestanum vinnubrögð, hæfileik og snild sem fáum er gefið. Óvenjulega maður, mann sagði ég, já, Gísli Rúnar er held ég óvenjulegasti og flóknasti maður sem ég hef kynst. Sumum fannst hann erfiður, en erfiðastu var hann sjálfum sér. Hann glímdi við marga örðuleika sem oft voru nærið því að keyra hann koll og höfðu betur á lokum. En oftast var hann glaður að reyfur þegar maður hitt hann, reytta sér brandara og sögur og fróðleikur runnu viðstöðurlust upp úr honum. Engi kunni annanis urmul sagna íslensk leikhús og leikhúsfólk. Hann festi sem betur fer margar þeirra á blað. Hann var hlýr og næmur og sannur staðfastur vinu vina sinna. Forvitun og áhugasamur allt milli heimins og jarðar. Þegar það dimmdi yfir hún hélt hann sér til hlés, svo við hittum hann ekki oft í því ástandi. Vissum þó vel af því og stundum reddan líðan sína. Ekki síst í vetur leið en þá hittist við oft og lengi því Gísli Rúnar hefði tekið að sér að skrá sögu okkar hjóna. Þá komi ljós að hann mundi að ævi okkar betur en við sjálf. Þessu verki lauk hann ekki, en við fundum þegar leið á veturinn og róðurinn var að þyngjast hjá vinn okkar. Margra ára skeið byggu þau Edda í næsta húsi við okkur Arnar, börnin okkur voru vinir og Guðrún Helga heitin, dóttur okkar, var hjá þeim hjónum í Londonum hálfsárs skeið. Börnum okkur þóttu væntumann, enda var hann afskaplega barngóður.
Vinur okkar hjóna við Gísla og Eddu langur og góður kafli í okkar lífssögu. Þó leiðir þeirra hafi skilið, voru þau alltaf bestu vinir og félagar. Missir Eddu og svona þeirra mikill, sömuleiðis dætra Eddu sem hann gekk í föðurstað. Hann elskaði þær og þær hann. Sama má segja barnabörnin. En þau eiga mikinn minningarsjóð að ganga í sér til hugarhægðar. Annars vegar persónlega minningar eiginmann og vin, föður og afa og hins vegar það mikla verk sem eftir hann liggur. Allt sem hann skrifaði fyrir leiksvið, sjónvarp, útvarp og ýmistækifæri, hljómplöturnar, bækurnar og allir karakterarnir og limröðnar óborganlegu. Nú þegar komum við að leiðarlokum minnist ég vinur okkar með sorg og trega yfir þessum endarlokum og því sem aldrei varð. En jafnframt gleði og þakklæti við því að hafa notið vináttu og samvinnu við þennan snilling. Þetta ofnotaða orð, oft af litluðu engu tilefni, á svo sannlega við þegar Gísli Rúnar á í hlut. En sé erfitt að vera kapitalisti, elvist miklu erfiðar að vera snillingur. Allir þessir hæfileikar, allar þessar gáfur, hvernig á þetta alltaf rúmast í einu manni? Líklega byggu í Gísla Rúnar er margir menn, of margir til að geta búið saman í sátt og samlyndi. Það hlýtur oft á tíðum að hafa geisað ofviðri innra með honum. Nú hefur ofviðrinu slotað, fara hann í friði. Já, hér stöndum við með fangið fullt af minningum og sögum, innan sviðs og utan. En nú hefur tjaldið verið dregið fyrir. Ég var beðinn að lesa sonnettu sem elsku drengurinn orti til Eddu sinnar eflaust á erfiðum tíma í þeirra lífi. Degi þeim sem áður lá svo á, aftra er nú för, svo bifast ei. Hans morgunsár er myrt af eftirsjá, hann megnar ekki að gera aftur bjart, en freistan þess að flýta sinni för, hann fer á svig við sína eigin rás. Í eigin vilja ítir loks úr vör, svo eirðar laus hann snýst eigin ás. Uns komið að kveldi, miðjan dag, koldimm skýin byrgja alla sín. Í sólarstað á himni sótsvart flag, í sinni dagsins vindur blæs og hvín. En deginum í dag annar vís, ef dagurinn á morgun aftur rís.
Það til frægsetning sem hljómar eitthvað á þessa leið. Aldrei hitta átrúnaðargoðin þín. Sá sem mælti þessi orð hefur verið Bjáni. Allavega með að við mína reynslu þegar ég kynntist Gísla Rúnari. Við vorum saman gestir í útarsþætti sem hétt Grínista hringborðsins og tókust með okkur svo miklir kærleikar í þessum þætti að við ákváðum að halda samtalinu áfram eftir útsendinguna. En nú voru góður á dýr því Gísli var nefnilega tvíbókaður og átti að vera löngumættur í brúðkaup. Úr var því að ég skutlaði honum heim til hans í íbúðuna hans á Langholsveinum og var planið að kjafta saman á meðan hann gerði sér til. Ég hélt að þetta myndi fara þannig fram að hann myndi bregða sér afsíðis í 5 mínútur, klæða sér í jakkaföt og koma svo fram í stutt spjall í 10 mínútur. En raunin var önnur. Samtals var ég hjá honum í tæpan klukkutíma sem fór þannig fram að ég sat inn í stofu á meðan hann hljóp á milli herbergja í leitað sparifötum og kallaði fram til mín. Samtalið hætti samt aldrei. Ef hann var kominn mjög langt frá mér, hækkaði hann bara einfalla róminn. Annarslagið birtist hann leiftur snöggt fram í stofu og þá reyndi ég að smella af honum ljósmynd á símann. Ég tók alls 5 myndir. Hann hreyfður á þeim öllum. Hann brunaði á milli herbergja eins og einhvers konar grín eimreið sem skilur eftir sig veip gufu. Smátt og smátt áttaði ég mig á því að ég var einfaldlega ekki staddur í íbúð heldur í sviðsmynd. Þetta var einhvers konar lifandi grínsafn. Bækurnar voru staplaðar lóðrétt, þarna var gamall handsnúin sími með styttu af sjæplinun og upptrektur grammofóll með heilum blómvendi í lúðrunum og svo frammeis og svo frammeis. Hann bauði mér inn þannig ég veit ekki hvernig dyrabjallan hljómaði en ég get ímyndað mér að maður hefði ítt á hana hefði sprautast vatn á mann og heyrst bíp, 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 bíp. Og maður lifandi, hvað við töluðum og hlófum og hann var með farsa í gangi þarna fyrir mig. Herbeginn voru sviðsvængir sem hann hvarf inn í og kom út aftur með nýja búninga. Ef hann kom fram með jakkan sem hann var að leita þá vantaði hann klút. Þegar hann fann klútin var jakkinn svo tíndur. Svo þegar hann var kominn í skyrtuna var hann heillengi buxnalaus annars að gera sig grein fyrir því. Og við hlófum og hlófum og hlófum. Á tímabili breyttist þetta í einhvers konar grín einvígi hjá okkur. Því ég sem ungur hrokafullur grínisti hugsaði með mér, ég get grínað þennan mann undir borðið. Það gekk ekki. Það var ekki hægt. Það var eins og að skvetta olíu á eld. Ef þú sagðir honum einn orðabrandara, fékkstu 6 til baka. Og limru. Og út úr snúin málshátt. Og smátt breyttist ég bara í litla barnið sem horfði á Stellu í orlofi og vaffói spólu ítrekað og mér langaði bara til að segja, ég fylgi þér hvert sem kafteinn. Ég skal berja hvaða Lions klúb sem fyrir þig. Lof mér að vera þinn, Julius. Seinna meir var ég þeirra ánægju aðnjótandi að fá að fylgjast með Gísla og Stefáni Karli að tala saman, en í það skiptið hélt ég mig fullkomlega til þess og var engöngu áhorandi. Gísli komst í veislun á endanum og náði í skottið á snittunum. Og eftir þetta héldu við sambandi. Ekkert miklu sambandi en það var alltaf reglulega eitthvað og það var alltaf ákaflega hlýtt á milli okkar. Hann var óspár og hrós sem hentaði fullkomlega fyrir mig, verandi sjúkur í slíkt. Og við hittumst oftar en ekki á kaffitár í Bankastræti þar sem Gísli var með eigin bolla og svo vel að sér framkvæmd mála á kaffihúsinu að hann hefði eiginlega getað verið rekstrastjóri þar. Hann var mér mjög örlátur og góður og leiði mér eitt sinn að stíga á svið með kaffibrúsaköllunum sem var bara fullkomin fantasía fyrir mig í hans huga eins og hvert annað viðvik fyrir mér eins og að stíga inn í steina og alla bíómynd. Hann kíkti líka stundum í heimsókn á skrifstofuna mína á Klappastíg og þar sem við töluðum og hlustuðum á gamlar grínplötur á vínil. Eftir eina slíka heimsókn var angan af ilvatni og veipi Gísla í skrifstofunni í nokkra vikur og þegar ég var spurður hvað var Gísli Rúnar að gera hér sagði ég hann var með mig í aromaterapíu. Mér þykir væntum að við náðum að skiptast á giggum einu sinni. Einu sinni kom ég fram fyrir hans hönd í fertusamæli hjá Björgun Frans og í staðinn félst Gísli á að sækja bróðuminn snemma á laugardagsmorgni og skutla honum í stekkjun
sem hann gerði fullum skrúða sem kafteinn Anton Skúlason. Ekki veit ég hvað þeim fór á milli þennan hálftíma sem hann hringsólaði með bróður minn í Vesturbænum í bílnum sínum, en ég hef aldrei séð bróður minn jafn fölan og þegar hann steig út úr bílnum. Vóu þar þingst hjúskaparáð Antons og líka svo staðreynd að bróður minn er töluvert yngri en ég og mundi ekkit svo vel eftir Stellu í orlofi og var hreinlega bara ekki með á hreinu nákvæmlega hver þessi maður var. En þegar hann skila honum af sér var hann ekki ennþá dottinn úr karakter því Anton lét hvern einasta mann í stekjuninni heyra það líka. Man í því miður ekkert nema það sem hann sagði við eldri bróður minn sem var þarna þú ert flottur, samt eitthvað svo glataður, sem ég held að sé tilvitnun í Björgvin. En í minningunni er eins og allir þessi fundir okkar hafi átt sér stað í svarkvítri filmu. Allar hreyfingar allt og hraðar, hann hreyfði sig eins og Chaplin og talaði eins og Groucho. Og hann hermdi stundum eftir fólki sem ég hafði aldrei heyrt en gerði það svo vel að ég sagði rosalega erðanum vel. Og það ómetanlegt að hafa fengið slíkan aðgang að slíku manni því Gísli var fyrir mig auðvitað fyrst og fremst fyrirmynd. Sönnum þess að það ekki bara hægt að vera fyndin alla ævi, heldur það beinlínis eftirsókna vert. Og hann sýndi mér ákveðna föðulega ást sem ég þótti ótrúlega væntum bara með það í huga að hann kemur að þessari First Family íslensks gríns, það sem allir eru fyndnir. Og það sem er svo skrítið við það að vinna við að flytja gamamál er að það kemur engan veginn heim og saman við það sem manni hefur verið kennt og oft hef ég verið spurður, vinnur við þetta og hvað ætlar að gera þegar það er búið? Og einu sinni vek sér að mig maður í brúkupi það sem ég hefði skemmt og hélt langa romsu yfir mér. Þetta fínt hjá þeim núna í 1-2 ár. En þú vilt ekki haldast í þessu alla ævi. Þú vilt ekki enda á að vera að segja einhverja fimmura brandara þegar þú ert 60. Þú vilt fá þér alvöru vinnu, vera lögfræðingur eða viðskiptafræðingur, svo bara færðu við góða vinnu hjá stöndu fyrir þig. Við reddum því fyrir þig og svo hefur þetta sem hobby. Og alltaf því ég heyri svona ráðleggingar, þá bara hugsa ég Gísla Rúnar. Eins og hann birtist okkur á bókakápunni í hinni frábæru bók Ég drefst þar sem ég sýnist, þar sem hann situr á sviðinu, lítur upp í farinn veg og þá hugsa ég, vá, svona ætla ég að verða þegar ég orðin stór. Out on the bright with the moon.
Nóttina eftir að ég fekk af því fregnir að okkar kæri Gísli Rúnar væri allur, hrökk ég upp með andfælum og fannst Gísli vera að kalla á mig. Sú sýn sem blasti við mér út svefnherbergisgluggan minn erfitt að lýsa með orðum og reyndar svo furðulega að ég hljóp til og náði síma minn til að taka af því mynd. Og ég ekki nokkrum vafa það að hann vitjaði mín í draumi. Margir álíta svona lagað óra og ég skal þá viðurkenna að ég finn dálítið til með þeim sem með rökhyggju deyfa allt það sem vísindin eiga enn engin orð yfir en sem umlykur okkur og okkur æðra. Gísli var slíkur maður að rökleg hugsun getur hvorki skilið hann eða útskýrt. Ástríða var Gísla í blóðborin og svo ástundun og natni sem hann lagði í bókstaflega alla hluti var ofurmannleg. Hann lagði alltaf allt í sölurnar. Að fara með Gísla í jólagjafaleiðangur var til að mynda hrein erfiðisvinna. Ástundum hrein raun þegar 1102 laga jólalagalistin fekk að óma í bíltækinu. Gísli var þó tarð fullorinn væri eitthvað mesta jólabarn sem ég hef kynst. Maður þurfti bókstaflega slítan frá búðagluggum með hótunum vondan kaffibolla ef hann sáðar fyrir fallega jólaseríu eða gamaldags flauels jólakúlu sem fangaði augans. Hver gjöf var síðan valin af kostgæfni eftir ítarlega sálgreiningu á skopskinni viðtakanda svo finna mætti nákvæmlega það sem gæti hitt í mark og glatt. Í þessum búðaferðum var ég eigin maðurinn sem leitar örvendingafullur af sæti á meðan konan strýkur öllu sem fyrirverður í gjafavörudeildinni. Ég lærði samt líka að sú væntumþykja sem hann lagði í gjafakaupin var tími vel varið. Því velvild og góð hugsun öðrum til handa ratar heim og gleður ekki síður þann sem gefur sér tíma í slíkt. Og ég samfærist ennfremur það að þeir sem reyna bæta fyrir sambandsleysi með dýrum gjöfum á villigötum og í raun snauðastir allra manna. Gísli skildi því betur en aðrir merkingu þess sem oft fleygt fram á þess að því fylgir nokkur einasta hugsun, að það sælla að gefa en þiggja. Og svo ást sem hann opinskátt tjáði og sýndi öðrum í ýmsum hætti var afar óvanaleg. Enda var Gísli Rúnar engin venjulegu maður. Gísli Rúnar var listamaður á Guðs náð og hefði sennilega aldrei þrifist við aðra iðju. Það mín trú að þeir sem réttu geta kallast listamenn fæðist með þeim ósköpum og hafi þar ekkert val. Engum verður kennt að verða listamaður. Sumir fæðast með sérgáfur umfram aðra menn og ef þeirra auki eru vinnusamir og hafa ástríðu fyrir sínu fæi, þá skara þeir fram úr. Gísla var allt þetta gefið. Gísli var fullkomnuna sinni og þótt hann væri ákaflega fylginn sér og öruggur eigin smekk, lagði manni alltaf til fleiri hugmyndir en þær sem honum þóttu bestar. Ég fann í fórum mínum netpósta sem ég að biðja hann hugmynda myndefni við grein sem átti að birtast í Kvennablaðinu. Þetta var heldur ómerkilegt erindi en hann sendi mér ekki löngu síðar 18 myndir og ítaleg rök með og móti hverri mynd. Þar gaf hann mér verk að vinna. Fyrir óbreytta gátu yfirburðir Gísla sem birtust meðal annars í þekkingans á flestu undir sólu og afkastagetu verið krefjandi en leið áminnandi það að stysta leiðin sjaldnast sú besta og að ef maður vandar sig ekki, þá verður afraksturinn aldrei eftirminnilegur. Enginn hlustaði eins og Gísli Rúnar. Og enginn var jafn fljótur að skilja merkingu þess sem sagt var
og ósagt látið. Hann hlustaði með öllu andlitinu og að samaskapi var á stundum auðvelt að lesa hvernig honum leið hverju sinni. Og hann gat fært í orð þar sem öðrum reynist erfitt að tjá og gert grínaði leið, samanber skilaboð einu sinni til mín í bréfi. Tilvitnun hefst. Þrátt fyrir gríðarlega og upplyftandi blíðu í sumar hef ég átt margar óyndi stundir og einbeitingin hefur algjörlega svikið mig. Með þunglindi sveiflum og kvíðaköstum sem kveður svo rammt að segja má að ég sé í kjallaranum dúa. Tilvitnun líkur. Gísli var fylginn sér og lét hvorki lausni fast ef hann þurfti nauðsynlega að ná að manni tali. Samanber gömul skilaboð til mín á Facebook sem birtust skrifuð setning fyrir setningu með nokkura mínútu millibili. Elsku Steina mín, ef þú átt fáina mínútur aflögu, þætti mig vænt að fá að þiggja þær. Ein myndi dug a... Þá gæti ég að minnst að kosti flutt fyrir því mínútuvalsinn eftir Frikka Chopin og auðvitað náðan að loksins athygli minni. Gísli setti mark sitt á tilveru allra sem hann þekkti, sem hann þekktu og líka þeirra sem þekkti hann ekki persónulega. Sennilega mun okkur aldrei til fullnustu skiljast hversu víða áhrifa hans gætir í íslensku samfélagi, hversu fátækari leikhúsheimurinn, grínheimurinn, auglýsing á tónlistabransinn og sjónvarp og útvarp á Íslandi væri ef hans hefði ekki notið við. Hve margt væri litlausara ef við höfum ekki fengið að kynnast þeim menningaráhrifum sem hann kynnt okkur fyrir og matreytið svo við gætum meðtekið að ógleymdri hans frumlegu og óvanalegu listrænu getu til að búa til eitthvað alveg nýtt og sérstætt. Stórir listamenn eru fáir á meðal okkar á Íslandi og það fer sjaldnast mjög mikið fyrir slíku fólki. Afburðafólk er gjarnan hógvært inn við beinið og býr yfir örlæti sem lyftir öllu og öllum í kringum sig en veitist ofta samaskapi örðugast að sína sjálfu sér samskonar atlæti. Það er akkurat þetta sem hefur orðið mér mikið umhugsunarefni við fráfall okkar elskaða Gísla Rúnars og það er ósk mín að láta hans verð okkur til einhvers lærdóm sem það hvernig við getum betur greitt götu þeirra sem geta illa tekið þátt í því praktíska vafstri sem tilverunni fylgir og gert þeim kleift að sinna köllun sinni. Á okkur beri gæfa til að bera skynbragð á og styðja með kostum og kynjum þá sem búa til ómetanlegar gjafir handa okkur. Þegar ég skrifaði minningarorðum Gísla á dögunum sem ég birti í Kvennablaðinu upplifði ég draugagang hábjartan dag. Unnusti minn Bergsveinn Birgisson var að prófarka lesa fyrir mig greinina og ég satt við hliðina á honum við stofuborðið þegar skjárin á tölvunni minni fylltist af viðhengjum úr bréfum frá Gísla frá ýmsum tímum. Bréfum sem ég hafði ekki opnað sem hver í ára raðir en lágu auðvitað eins og önnur skjöl í pósthólfunni mínu. Að samaskapi vafðist velritunin fyrir Bergsveini sem alla jafna er svo gott sem óskeikull við innslátt svo að orði í textanum sem hann var að færa til betri vegar breyttust í litla skrýtlur, okkur til handa. Mér fannst strax Gísli vera nálægur, komin til að fíblast í mér, minna mig á að vanda til verka og það var notaleg tilfinning. Fyrir þá sem sakna Gísla sárt, vil ég segja að þó dauðin sé grimmur fjandi, þar maður aðeins að gefa sig að því svo maður finni til nálægar við þá sem farnir eru. Til þess þarf maður næði
og þor til að hugsa viðkomandi og leyfa tilfinningunum sem því fylgja að strjúka sér blíðlega. Það heilandi í sorginni að láta slíkt eftir sér og gerir manni ljóst að þeir látnu ekki langt undan og fylgja manni eins náið og eins lengi og maður kæri sig Við sem vorum heppin að þekkja hann persónlega getum áfram leita til hans. Því við þurfum ekki annað en að hugsa til hans til að vita hvernig hann hefði brugðist við einu og öðru. Hvaða útúrsnúningar og skemmtilegheit hefðu getað spunnist út úr þeim samræðum og nærandi hlátusköstin sem fyllt hefði í kjölfarið. Mér langar að lokum að þakka fyrir að hafa fengið að eiga þessa stund í faðmi fjölskyldu Gísla Rúnars og ber ykkur kveðju frá Bríeti minni sem í New York og getur ekki verið með okkur hérna í dag og leið yfir því að geta ekki kvatt ömmu Gísla. Gísli hefur nú aðeins tekið sér hlé frá tilveru sem var honum oft þungbær og köflum fyrir hans smekk og getu helst til of ástríðulaus og daufleg. Hann orti. Þar var alvara oftar en spé. En ósköp hreint lítið að ske. Og dagskráin stutt og daufleg en flutt. Oftast var afsakið hlé. Farðu sæll, elskulegi og skemmtilegi vinur minn. Ég elska þig. Þessi athöfn svolítið lengri en flestar útfarir. En ef eitthvað í anda Gísla Rúnars, þá var það að vera ekkert að spá í hvað klukkan þegar góðar sögur annars vegar.
Og leikhúsgrímurnar tvær sem að myndskreita kistu Gíslarúnars minn okkur á að lífið bæði sorg og gleði. Það standa fyrir tragedíu og komedíu. Og allt á þetta sinn tíma. Í predikaranum 3000 ára gömlum orðum Biblíunar segir að gráta hefur sinn tíma og að hlæja hefur sinn tíma. Að harma hefur sinn tíma og að dansa hefur sinn tíma. Að kasta steinum hefur sinn tíma og að tína saman steina hefur sinn tíma. Og svo orðin sem að eiga vel við og við tökum sérstaklega til okkar á tímum sem þessum, að faðmast hefur sinn tíma og að halda sér frá faðmlögum hefur sinn tíma. Andstæðnar sorg og gleði hafa verið nefndar systur. Það bara ein leið til að sleppa við sorg og það að fara í gegnum lífið án þess að elska. Vegna þess að ef maður elskar, þá syrgir maður líka. Og þetta erfið sorgastund, elsku fjölskylda og ástvinir, að því að Gísli Rúnar elskaði ykkur og þið hann. Sorgin fylgifiskur elskunnar og gleðinnar, tragedían og komedían. Søren Kierkegaard, sem var heimspekingur og guðfræðingur og einn mesti hugsuður Dana fyrr og síðar, Hann hafði mikil áhrif meðal annars á fjölnismenn. Hann orðar tilgang lífsokkar svo fallega þegar hann segir og umvefur grát og gleði. Þegar þú fættist inn í þennan heim, þá grest þú á meðan þínir nánustu glöddist. Lifðu lífinu þannig að þegar þú yfirgefur þennan heim, að þá gleðjist þú með Guði á meðan þínir nánustu grát. Gísli Rúnar sagði sjálfur trú sína í blaðavitali Ég mjög hallur undir kaþólsku. Edda og hennar fjölskylda og börnin okkar eru kaþólsk. Ég trúaður. Ég hef mína trú og trúi á mátt bænarinnar og þeirrar guðlegu handleiðslu sem í hverju manni. Hinn guðlega orka kemur frá æðri máttar völdum, sagði hann. Og við megum. Og við eigum að ganga út í lífið í þeirri vissu að það sé yfir okkur vakað. Að við eigum hirði í dimmum dölum. Að við séum borin upp í sorginni og getum lifað í ákveðnum ótta og æðru leysi. Eða eins og æskulýðisleiðtoginn séra Friðrik Friðriksson sagði Engin þarf að óttast síður. En Guðs barna skarinn fríður, fugl í laufi, innsta eigi, ekki stjarna á himin vegi. Barna skara í böli og hörmum ber hann þau á föður örmum. Þessum orðum hef ég beint til ykkar þegar við komum hér saman og minnumst látins bróður. Gísli Rúnar Jónsson fættist í Reykjavík 20. mars 1953. Hann var sonur hjónanna Guðrúnar Valgerðar Gísladóttur skáldkonu, húsmóður og iðnverkakonu og Jóns Konráðs Björnssonar, kaupmanns og rafverktaka. Gísli Rúnar var annar í röð þriggja bræðra en 6 árum eldri Baldur og 6 árum yngri Björn. Séra Friðrik Friðriksson, æskulýðsfrömuður og fjölskylduvinur, skýrði Gísla Rúnar sem var nefndur eftir afa sínum í móðurætt Gísla Jóni Gíslasinni og óvart að segja að hann hafi fengið fleira en nafni frá afa sínum því annálum hann segir hann var mikill maður á velli, dýravinnur, glaðlindur að eðlisfari og oft skemmtinn, leikar í eðli sínu og eftirherma. Foreldra Gísla Rúnars höfðu að í nokkrar áhyggjur hversu seinna var til máls, að hann talaði nær ekkert og fékkst lítið til að tjá sig fyrr en einn góðan veðurdag, 3 ára aldurinn að hann sagði fyrstu setninguna sína. Ég heiti Gísli Rúnar Jónsson og heima á Selvíksgrunni 26. Ef til vill, endur speglar þessi fyrsta setning Gísla Rúnars þann eiginleika að vera helst ekki að fara af stað í nein verkefni
nema ná þeim fullkomnum. En fullkomnuna árátta eins og hér hefur komið fram, fylgdi Gísla alla tíð og var í senn hans mesti drifkraftur og þyngsti dragbítur. Gísli Rúnar hafði sem barn mikinn áhuga á bílum og innsetti sér að læra að þekki alla tegundir sem til væru. 5 ára gamall situr hann í leigubíl með föður sínum og við hvert bíl sem þeir óku framhjá þá nefndi snáði nafn þeirra. Buick, Dodge, Studebaker, Chevrolet, Pontiac, Volkswagen. Og leigubílstjórinn var svo forvið af aðdáun og undrun hann sneri sér við í lokferðarinn og sagði Hvaða undrabarn þetta? Ég verð að fá að sjá hann betur. Gísli Rúnar var mjög listrætt, skapandi og uppátækja sem sem barn. Hann tók ungur upp á því að banka upp á hjá nokkrum af forstjórum bæjarinn sem bjuggu í Selvogsgrunni og bauðst til að vera með skemmtiatrið og leikþætti. Þessum kúnstuga og hugmyndaríka strjápakk var vel tekið. Eitt sumarkvöldið, rétt orðin 6 ára, voru foreldrar hans farnir að ókyrrast hvar Gísli Rúnar væri því hann hafði ekki skilað sér heim á tilsettum tíma. Þegar hann birtist, spurði móðir hans hvar í ósköpunum hann hefði nú verið. Og þá svaraði hann hróðugur, ég var í veistu að skemmta. En frá 6 til 10 ára aldurs fór hann oft sinni svo skemmti í veistlum nágrann og hermdi jafnan eftir Bjarna Ben, þá var hann til forsætisráðherra, síra Bjarna Dómkirkjupresti, Jón Auðuns og fleirum. Gísli átti mjög gott með nám og var faðirins farin að sjá það í hyllingum hann yrði lögfræðingur eða læknir. En Gísli hefði meiri áhuga á rækta náðargjafir sínar á sviði lista og sköpunar en hefðbundnu námi. Móðir hans var gott skáld og málaði einstakar myndir og Gísli erfði þann eiginleika frá móður sinni en fór jafnframt sínar eigin leiðir. Hann teiknaði svo vel að einhverju sinni þegar myndmyndakennarinn bað bekkinn að teikna landlagsmyndir ákvað Gísli frekar að teikna skopmynd af kennaranum sínum. Myndin var svo kostuleg að í lok tímans spurði kennarinn sjálfur hvort hann mætti nokkuð eiga myndina. Gísli hafði mikla þörf fyrir að hafa hluti á sínum stað. Og þannig var það strax sem barn, hann var snyrtilegur, vanafastur og pældi hvert smáatriði út. Þannig að bara lítið frávik gat sett líf hans úr skorðum stund. Gísli var mjög góður að leira en jafnframt einlægur tjaplín aðdáandi. Og sem slíkur nostraði hann við að leira óaðfinnanlegan leirskúrptúr af höfði Chaplin. Björn, yngri bróðir hans, fann út úr því að ef hann vildi virkilega ná sér niðri á Gísla, þá var besta ráði að fara henni í herbergið og skekkja nefið á Chaplin. Þetta gekk meira sér svo langt að ef Gísli vissi hann hefði misbóðið bróði sínum eitthvað, hljóp hann strax eftir hann, Bjössi, ekki skekkja nefið á Chaplin, ekki skekkja nefið á Chaplin. Og Róbert, sonur Gísla, fann það líka út á úlingsárum að ef hann vildi í uppreist gera pappa sínum einhvern óleik, þá var það versta sem hann gat gert honum að ganga stofuna þar sem öllu var raðað upp, úthugsað og af kostgefni og snúa nokkrum hlutum. Við eða í ranga átt. Á sumrin fór Gísli í sveit að Mælifellsá í Skagafirði og undi hag sínum vel. Þorbjörg húsmóður staðins sagði strax, mikið þetta óvanalega. Gáfaður, drengur. En hún og bóndin fordekruðu Gísla Rúnar. Í sveitinni kynntist hann ýmsum skemmtilegum karakterum sem átti eftir að vera fyrirmyndir í landsfrægum grínadriðum og persónu sköpun. Gísli fór í sumarbúðir í Vatnaskógi hjá KFM og sagði sjálfur í viðtali Það sem ég lærði í Vatnaskógi og KFM var mér mjög mikilvægt og ég kom til með að búa að því alla tíð. Umsjónamennirnir í Vatnaskógi sáu líka leið hversu hæfileikar ykkur Gísli var á leiksviðinu og fólunum sem pjakki að annast leikrit og skemmtun á kvöldvökum. Gísli kom þangað sumar eftir sumar og leikstýrði frumsöndum leikþáttum og hafði einstakt lag á því að gefa þeim sem hallari fæti stóðu tækifæri til að láta ljósið skína. Snilligáfu og því að bera litskrúðugra og dýbra skinnbrað á veruleikan getur fyllt sú þunga byrði að passa ekki allstaðar inn í ramma þess hefðbundna og fyrir séða. Og ef til vill þvælist þörf okkar fyrir að geta reiknað út hvað gerist næst og lifa þannig innan þægindaramans fyrir því að við gefum þeim sköpunarglöðu með frjóa ímyndunarafli vængi til þess að fljúfa og njóta sín. Gísli Rúnar sagði sjálfur frá því
hann þekkti það vel úr barnæsku sinni að hafa mætt mótlæti, stríðni eða miskilningi á gáfum sínum. Hann var því opnari og þolinmóðari en við flest við einstaklinga sem samfélagið hefur jaðarmert eða talið til kynlegra kvista. Gísli Rúnar gerði sér farum að mæta fólki af fordómaleysi og áhuga. Hann hafði trú og þolinmæði til að sjá snilligáfu klekjast út og gefa hæfileikum vængi. Og aðstandendur Gísla hafa undanfarna daga fengið heyra ýmsar fallegar sögur af því hvernig Gísli stóð með fólki þegar allir aðrir litu undan. Þegar hann stappaði stálinn í fólk og gaf mörgum tíma sem aðrir höfðu afskrifað. Ástin í lífi Gísla Rúnars Edda Björgvinsdóttir en þau felldu hugi saman í leiklistaskólanum. Gísli lýsti því hvernig hann féll í stafi þegar hann sá hann að koma gangandi yfir götu, glæsilega hippa stúlku með braggaklippingu, hann hnippti í vin sinn og sagði strax, þessari stúlku ætla ég að giftast. Edda segir sjálf, það ekki hægt annað en að falla fyrir því þegar stórglæsilegt og óstjórnlega fyndið hæfileikabúnt gengur á eftir þér með grasið í skónum. Vænstum þykir Eddu hversu vel Gísli Rúnar tók dætrum hennar, Margréti Ír og Evu Dögg, allt frá fyrstu tíð. Þær tvær og síðar drengirnir ykkar, Björgvin Frans og Róbert og öll barnabörnin og langafabörnin voru í huga Gísla Rúnars stórkostlegustu guðsgjafir og fyrirbæri sem hugsast gátu. Hann lét sig aldrei vanta þegar þau komu fram á skólaskemmtunum, í hörpunni, á æfingum í þjóðleikhúsinu eða tónleikum. Ættgarður Eddu og Gísla Eva Dögg, gift Bjarna Ágasinni, börn Fannar Daniel og Sara Isabella Guðmundsbörn, unnusta Fannars Eyrún Ír Hafsteinsdóttir og eiga þau von á þriðja langafabarninu dreng í nóvember. Þá eiga Bjarni og Eva saman Bjarna Gabriel og Viktor Áka. Þá Margrét Ír gift Sigurði Rúnari Sigursinni, börn Karen Eva, unnusti Helgi Ármannsson, börn þeirra eru Rúnar Atli og Ólöf Edda og svo koma Rakel Ír og Björgvin Geir. Þá Björgvin Frans giftur Berglindi Ólafsdóttur, börn þeirra eru Edda og Lovísa, kærasti hennar Viktor Ingi og svo Dóra Marín. Og fjórða barni Róbert Óliver, maki hans Sigríður Gísladóttir. Elsku Edda, sorg þín óbærileg, eða eins og þú orðaðir það sjálf, mér brestur orð. Lífs förunautur minn til 30 ára farin. Vannmátturinn algjör. Síðasta símtal okkar hófst á þessum orði. Hæ, elsku Edda mín, má ég fá lánaði hjá þið dómgreint. Elsku Edda, þú ert í dimmun dal eins og fjölskyldan öll og ástvinir. En gleymið ekki að Guð með ykkur og heitu þerrar sorgar tárin. En einnig það ljós í myrkrinu að finna allan þann samhug sem þjóðin sendir ykkur og að fá að heyra og sjá óteljandi vitnisbyrði hversu ríka og ósvikna gleði og kátínu Gísli Rúnar kveikti með lífi sínu, listræginu, innsægi og dugnaði. Og því fjölskyldan vitið manna best hversu stórbrotin karakter Gísli Rúnar var. Hvernig hann gerði allt í fimmtavel. Hann elskaði í fimmtaveldi, gerði kröfur á sjálfan sig og fjölskylduna í fimmtaveldi. Bjó til ævindýri, hélt veislur og kósíkvöld í fimmtaveldi. Hann gat breytt einföldu samtali við kunningja í flugaldasýningu og ef jólasveit kunnugur Gísla var væntalegur, mætti hann ekki bara í augnablik í spariskóm, rétt eftir jólamatinn og hvarf svo. Nei, hann kom líka í fimmtaveldi. Mætti í sveitina í Mosfellsdalnum keyrði langa leið frá húsinu og kvaddi en sneri svo löngu seinna við og óg til baka með slökkt ljósin í myrkrinu til að vera óséður. Hann lagði sjálfan sig í hættu svo að sagan yrði trúverðugri. Arkaði stóran sveig upp í hlíð, óð snjóinn klofvega og kom með handskrifað útpælt bréf
og leiðbeiningar sem pössuðu upp á öll börnin fengi nú notið sín. Gísli Rúnar elskaði jólin í fimmta veldi. Ekki bara í fimmta veldi. Hann gaf börnunum svo marga pakka að flóðinu linti vart og þegar allir voru búnir, pakkarnir, þá spurði hann spenntur, langar þið kannski einn í viðbót? Og þá dró hann fram aðalgjöfina. En allt tilfinningaróið var líka í fimmta veldi. Ekki bara kröfurnar og gleðin, honum kveið líka fyrir í fimmta veldi. Og engdist í fimmta veldi af samhýð ef einhverjum nákomnum leið illa. Fjölskyldan, börnin og barnabörnin voru honum það allra mikilvægasta. Hann lagði sér fram að láta þeim líða sem best hann gat. Dóttursynindin Bjarni Gabriel og Viktor Áki kölluðu hann afa Batman. Því að hann, eins og Batman, var alltaf að vinna á nóttinni. En hann var jafnframt einsmann skemmtigarður. Og þegar að koma barnabörnunum þá gat hann töfra fram ævintýri og gleði á par við Disneyland. Og stundum var það bara í hinu einfalda, að fela hlut, gerna hringin sinn og svo gaf hann vísbendingar hvort hann væri fugl ef hann væri falin hátt eða fiskur ef hann var látt. Ef að börnin vildu horfa á mynd, þá gerði hann það og ef þau vildu spila, þá gerði hann það. Indiana Jones, Ghostbusters, Back to the Future og algjör ofgnótt að nammi, ís, snakki og ídýfu í fimmta veldi. Gísli Rúnar tók líka ýmis æði, Og alltaf fór hann alla leið. Börnin muna eftir því þegar hann fékk dellu fyrir því að elda snigla og hversu gott hann átti með að elda gúrmeð máltíð upp úr nánast engu. Svínakótilettunar í raspi á kósi kvöldum gleymast ekki og næfur þunnar pítsutnar sem voru sérgrinn Eddu og Gísla og allir elskuðu en þær voru framreittar í tugatali. En jafnframt hvernig aðfangardagskvöld var undirlagt af fullkomnunar áráttu því að skreita hamborgarhrygginn með exotískum ávöxtum og jólaskrauti til að ná hinum fullkomna gljáa og var því jólamáltíðin oft ekki tilbúin fyrir hennum miðnætti. Lýsingar orðin sem fjölskylda og ástvinir segja Lísa Gísla best eru kærleiksbúnt og sprengikraftur. Stór sál, góðhjartaður og kröfuharður. Gleðigjafi og snillingur. Skemmtilegur, skapandi, sælkeri í fimmta veldi. Það varð að fela allt nammi fyrir honum. Bara yndislegur, jákvæður og hávær á góðan hátt. Blíður og umhyggjusamur. Gísli Rúnar vildi ekki bara að lífið myndi ljóma, hann krafðist þess. Hann hafði mikinn húmor fyrir sjálfum sér og var svo einlæglega glaður inn að dýfstu hjartarótum yfir litlum hlutum, sögum eða svipriðum sem barnabörnin gaf honum. Hann var stálminnugur, mundi setningar og situasjónir, þannig að hann gat alltaf sótt í þær og haldið áfram góðu gríni sem enga húmorum ára bil. Ég myndi segja hann hefði haft einlægan áhuga á fólki. Hann var fagur keri og heimilið hans var eins og úthugsuð. Leikmynd, eins og Harry kom inn á það. Hann masteraði og fullkomnaði hluti, það gerði til dæmis engin betra kaffi en hann. Ég bara svo þakklátt fyrir hvað hann gerði mig að miklu jólabarni. Afi gerði besta bílamat og svínakótilettur í heimi. Hann bara svo hlýr og faðmaði svo lengi, gafmildasti maður sem ég hef kynst. Þetta eru sannarlega falleg eftirmæli. En Gísli Rúnar kvaddi þennan heim 28. júli síðastliðin. Ég fer nú með sömu orð og séra Friðrik Friðriksson hafði við skírn hans drottinn varðveiti inngöngu þína og útgöngu héðan í frá og að eilífu. Og svo áfram ljóðlínu séra Friðriks Engin neyð og engin gifta úr hans faðmi má oss svifta. Vinur hann vina bestur, veitum allt er hjartað brestur. Hann vor telur höfuð hárin, heitu þerrar sorgartárin. Hann oss verndar
fatar fæðir, frið og líf í sálum glæðir. Svo endar ógn og stríðin, upp mun renna sigur tíðin. Oss þá kallar heim til hallar, himna guð lúður gjallar. Gísli Rúnar Jónsson, far þú í friði, friður guðs þig blessi, hafðu þökk fyrir allt og allt. En guði séu þakkir sem gefur okkur sigurinn fyrir drottinn vorn, Jesu Krist. Amen. Förum við hér rétt á eftir saman með bænina sem Jesús kenndi. Það var svo fallegt þegar að Dóra Marín, sonardóttir hans, frétti af fráfallinu. Að þá sá hann heila strax, getum við núna farið með bænina sem afi sagði alltaf með okkur. Bænina sem hann lærði ungur á Selvogsgrunn. Bænina sem að Jesús kenndi. Við förum með hér rétt á eftir. Ég segi fyrst, Guð. Blessaðu okkur öll í lífi og dauða. Blessaðu minningarnar sem þessi stund helguð og lát þær bera þér vitni okkur til blessunar alla daga. Við þökkum þér fyrir að þú gafst okkur Gísla Rúnar Jónsson. Við felum þér hann og framtíð okkar allra. Veit honum þinn eilífa frið og fögnuði dýrð hjá þér fyrir Jesú Krist drottinn vorð.
Svo segir við saman, Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrir gef oss vorar skuldir, svo sem við er og fyrir gefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrnin, að eilífu. Amen. Þetta voru ljóðlínur Gísla Rúnars sem hér voru sungnar. En þá byrði ég ykkur sem eigið auðvelt með að rísa úr sætum undir molduninni. Lofaður sé Guð og faðir drottins vors Jesú Krists, sem eftir mikilli miskun sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar. Fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði, ég upprisan og lífið og sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyji. Af jörðu ert þú komin. Af jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skalt þú aftur upp rísa. Drottinn minn gefi dánum ró en hinum líkn lifa. Say goodbye with a smile, dear, just for a while, dear, we must part. Don't let the parting upset you, I won't forget you, sweetheart. We'll meet again.
will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that it's you, amigo. I will sing this song. Við ykkur að rísa úr sætum meðtaka hérna drottinlegu blessun sem við erum alltaf send út með í lok kirkjulegra athafna. Drottin blessi þig og varðveiti þig. Drottin láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið í Jesu nafni. Amen.